Kuligaon Model English High School along voreng anghoi along kehok alo keron. Diliram Terang Ahmedabad ahavar India Khelo Football along final trials kepidun longji aphan avarsai kelongdun. Nilip Auto Association ahin penta ingdeng 75 Republic Day arni ketalondun. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all section, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Diphu, near Karbi People's Hall main entrance, Diphu, Manja Road. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Osomar atum lo kecharli avarsai mesen nangji pu akemang pen Kuligaon Model English High School aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon mate lo thanbang lapen voreng saikhi atum aphan kehok alo keron ajaimek kepamanpon. Lasonsi Arkoi chiklo niphai 27 arni adap porphai 11 malom pen lakha 21 Borjan MAC constituency keparlopon Kuligaon arong along kedo Kuligaon Model English High School a School Managing Development Committee atum pen chepatirpiponsi thanbang atum aphan kehok alo keronpon ajaimek kepamanpon. Labangso ajaimek Kuligaon Model English High School SMDC ameiphu Anand Killing ahin pensi mei chariponlo. Laso along SMDC chunbang Babu Ingti ahin pensi aluhi kepachinipon anparta me kepha alamthe kejaipon avarsai enponlo. Bangso ajaimek along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun. Aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Jivan Chandra Pathak, abarim Ramsing Tokbi, Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar, SGB Kiri Ingti, Rong Asar, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti pen chenglok man kedo kethe keding lapen lo kecharli osomar api apo atum chetongdunsi mei ardi pidunlo. Bangso ajaimek along voreng kehok alo kipipon lake Amorsing Engleng, BA aphan Headmaster Sarkiri Rongpi, Tenzing Timung, BSc, Sarlongki Terang, BSc, Miss Ranika Killingpi, MA, Jirka Terangpi, BA, Archana Buragohain, BA, Basapi Terangpi, BA, Hindi, Babu Killing aphan LDA lapen Kadom Terangpi aphan Grade 4 anghoi along kehok alo pajirponlo. Balipathar pen Brojen Terang lapen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Kemang ason kaiketa ning kachebi-e pen lapen kabor-i sangsedet pulote kemang ason chunvek. Bangso angthek lake kepaphihup Paklongkam ahavar along kedo Diliram Terang sitame methang kachebor-i pen football kepathu angsong angdeng an ledun nangji pu akemang pen ajok non kevangji Thangthang niphai 4 arni Ahmedabad arongsopi along final trials aphan avarsai chepalongdunlo. Paklongkam Chingthu Ronghang arong amekar Kehai Terang lapen Sangpi Karlitang Kave Tissopi atum asopo adakvamso Diliram Terang India Khelo Football Ahmedabad along final trials pathudun longji aphan avarsai kelongdun. Bangso alam chinidunsi Paklongkam ahavar arat atum pen Diliram Terang ahem an paledamsi bidi sore chepachoidunlo lapen alangli paphihup adim along kedo penta lapu-an angdeng kachepalongdun aputhak kachoro pajirdunsi archopon. Diliram Terang aphan kachetongdam along Paklongkam Sports Association amaiphu Dilip Terang, kongchunbang Robinson Rongpi, Paklongkam LAMPS Secretary Podmo Ronghang, Rong Asar Sukursing Tokbi atum pen danglok penang an havar along thek remuchot, bibi kangcho muchot atum chetongdamsi mesen pen bangso a-trials kepidun pameji aphan than paridunsi hirjume pidun. Diliram Terang alangli ke rong malomsi kepathuchot bonta non ason keheloving adim kepathudun longji ke kechengsipo, lasi hirjume Karbi Anglong arat atum anta kepajirdunji aphan choningripon. Athe alangli bangso a-trials along undundet pulote Europe alongsi training endun longpo pu chethanpon. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Sanglang Kehat picnic spot along Nilip Auto Association atum pen sitame detpi along ingdeng 75 Republic Day ketalon asonsi talondun. Bangso ketalon along Nilip Auto Association ameiphu Fabric Kro pen mei kecharipon ahut kenangsot alamthe an kongchunbang Mongol Tokbi pen ajoksi lamthe paklangpon. Bangso ingdeng 75 Republic Day ketalon ahut motor kevek nangji aron heihui kenangsot alamthe an Chokihola Thana amaiphu Elison Timung than parjupon. Bangso ahut Nilip ahavar along kedo-an auto kevek atum chetongdunsi ning karong pen Republic Day talonponlo. Lapen auto kevek jongjong chot chere aron ateng pen gari kevek dunji lapen ateng pen anam heihui ke-enponji aphan sitame bangso ahut chethan chemunpon rinti. Auto Rickshaw Association kesengpon abangke isi mepiklo. Athema association keseng ke komatme abang jongjong matha tahai, je komatme abang ale kecho-enji aphan puta matha tahai. Komatme abangke pine hirit nangkepalang prongji, nangpachiki prongji puta matha tahai. Sitame ahokpet ke Auto Rickshaw Association kebi ke kemepik alam. Kopi apotlo pute pini ilitum aron alam abang vangjui. Lasi aron alam pen jongsi chethan nangte pini ke aron mate constitution. Constitution Bharat swadhinota longdet pen constitution jitu Doctor Ambedkar pen jitu ketokpon ilitum India atum sitame jokvandet pen ilitum kosonsi ilitum India kechari kechalok ponji abang. Labangso aphan ke a department tin akengkam tin along sitame ilitum aphan etok pilak. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. State Assembly along Deputy Speaker arideng pen Hamren arongsopi along ingdeng 75 Republic Day avaikang along nangpaledunsi detpi alama kepangjarpon. Ilitum adet along solajong kechari ajakong along det pen pining 2024 aningkan an ingdeng 75 Republic Day ketalon avaikang nangmanlo. Lapu West Karbi Anglong District ahemtunpi Hamren rongsopi alongle langdamlo pusita Republic Day arni alir alon khei do-an ning isi ketalon ning arong kachipi pensi nangtalon vangbomlo. Pining aningkan lethot ta Karbi pen chenglok kaprek kaprek akhei atum pen methang methang ajutang jubat kelun kekan angthek pensi talonponlo. Adim lake Rongbong Ronghang pathu aklam Hithi Barim, Hamren Hithi Barim along. State Government ahukum ateng pen Hamren rongsopi detpi alama kepangjarpon lake Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin aphansi pangjarponlo. Tangte don atum Deputy Speaker Momin alamthe pen arjuponlonang. Today is the 75th Republic Day. All over India, we are celebrating. In Hamren also, in West Karbi Anglong headquarter, we are celebrating 75th Republic Day. And I would like to greet the people of West Karbi Anglong, people of Assam, and the people of my nation for this 75th Republic Day. Lapu detpi alama pangjarpondet pen raikom asai anparta Hamren rongsopi along kedo prekjam prekjam school along pen march past kechejeng chepate pamanpon. Bangso pen aphi Karbi pen chenglok dorapet khei do-an atum pen methang methang ajutang jubat kekan kepaklangpon pensi ingdeng 75 Republic Day ketalon avaikang pamanpon. Bonta don atum aningkanvang along penle langdamlo pulote pining aningkan ketalonpon along armu aphai kekom do. Labangso alam ilitum a-Karbi Recho pen kepaklang pon alam. Arum kachingrum abang pini abang komche chethenglo. Aphrang kedamtang abang ke ekdom participate mane dubo ba student ba school pen nota. Seta pini abang komche. Lasi non next abang ji abang ke alon pini pu abangsi itum pu nangpo, non DC pen danglok pute aphan pu nangpo, mane alon chipi nangpo. Ahoklo, ansose ardi doklong pen ketalon pon thekji aphan kevangji aningkan pen abang ke bor-i pon nangpo. Ahok alam abang ke exhibition akulat le langdam ik seta handloom and textile anatthu asai kam anchot. Ahokpet pini arni Republic Day arni kopi apotsi talon pon nangkok. Bangso aputhak Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker akehai Momin pen alamthe ateng ke. This day is significant because the Constitution was adopted on this day in 1950, and this Constitution protects us. Every right of the citizens of our nation are protected by this Constitution. So today, the Republic Day has got very much significance for the people of our nation. Hamren pen Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.